Okay. Here we go. Yahoo! 皆さんこんにちは。マリオのお父さんの宮本です。 He's officially called himself Mario's dad. ではありません。 Well, I mean, it just makes sense, you know? He hooked up with Peach, Mario was born, リアル so... なマリオの世界を体験できるスーパーニンテンドーワールドが完 I 成 hope, しました。 I hope, like, seriously, this man deserves all the victory laps, all the pats on the back in the world. Like, he is standing in a physical manifestation of his lifelong work. Like, good for him. あちらの Sincerely. 大きな土管が入り口です。 So the giant pipe is the そ entrance. れでは、Here we go! Makes sense, makes sense. And you go right in, and 中はどうなってるん ooh. でしょうね。ゲームの中ではね、土管の中はあまり描いてこなかったので、 Now this, 実際にリアルなサイズのワープ土管を作る it と、 looks like he's standing on a, oh no, I guess he's 中 walking. 身が Okay, い it るの looked か very とか green いろいろアイ screeny デアを for a みんなで second 議論 there. しました。でたくさんのアイデアが出て、 Oh, because this is going to be the transition from one area of the park to the シンプル next. なワープ土管です。 Gotcha. 皆 That さん doesn't look でワー very プして big, ください。 like, in terms of public walking space. Like, if you look right there, yeah, he's like taking it up in like a big, you know, one person stride. Can you imagine how cluttered that might get? Unless it's one way, unless it's meant to be like one way for traffic. ワープして出てきた先はどこなんでしょう It ね。 does look ここ cool. は Don't get us wrong. Yeah, the chat. Yeah. It does look cool. 日 Ooh. 常のロビーのようです。 So, Oh, oh it's my the- gosh, the Josh! paintings. Look! Yeah, it's the Bum Bum paintings. Battlefield. Oh, I ほ wonder ら、スーパー what マリ happens オ if you touch it. 64のロビー I で mean, す you ね。 probably can't. I wonder if it is こうして interactive. いろんなマリ It オ has シリー to ズ be. の Like if you touch it, it'll like 音 wave. 楽が流れてるので楽しんでくだ Yeah, さい。 like exactly some kind of. 壁に絵もありますよ。 Oh, all right. Wait. さあ、 Oh, そ that's れでは Oh, so it's like a 表に出てみましょう。 lithograph. So this is Oh what my you and I were God. speculating on. Oh, this is what you and I were speculating on, just like the amount of detail they were gonna pack 本当に作っ everywhere, て you しまい know? ました。 Look at the coins. 現実に見ると大迫力で It's so 中央 cool. にマウントビン It's ポールが so. そびえ立って It- そのてっぺんには旗があ I りま got す。 like goosebumps from this. このピッチ上の前の広場からエ It's リア so- 全体を it's 見 so てみま Mount しょう。 cool. Beanpole. All right. 向 All こう right. の方にはヨッシーやクリボーの姿も見えますね。それぞれがゲーム But の here's よ the うに thing, 動いてい like ます。 you probably can't いろんな climb キャラク that, ターがい right? て No, 本 no, 当にマリオ no. の世界 No, that's A all. giant どこを作った animatronic. みたいです。 That should be where the coaster's そ at. れではちょっと歩きながら見てまいりましょうか。さあ、このスーパーニンテンドーワールドの中はいろんなキャラクターが動 So き you 回 come ってるん out です of けども、 Peach's それだけじ castle. ゃないんですよ。ゲストの皆さんが You know, 自分 assuming で that インタラ this クティ can ブに open on 関わることも time, できます。 and assuming we can get to a state of the world where the ハ pandemic テナ is ブロックの controlled ア enough, クティビティのところに来 this ま is した gonna be elbow to 私 elbow が作ってる packed. これ Oh, sorry. パワーアップバ Sorry, ンド we があ got る the と block. さらに楽しく遊べます。こんな感じ So you で get power up 手首に bands. 巻きつけるんですけど Very も、 similar to この the パワーアップバンドを wands 使って in エリア Harry 内のあ Potter. ちこちに隠された秘密を Or 探 like し the た Disney り、 ride いろん wrist なアク straps, ティビ right? ティを遊んだりすると、この But it's パワ going ー to アップバン interact ド with に記 things 録さ throughout れます。 the. そしてバンドについてい Yeah, る it's gonna QR interact コー with ドを things 読み throughout 込 the む park. と、スマートフォンのアプリと連動して Gotcha. 自分の状態を知ることができるんですね。試しにやってみましょうか。ここのハテナブロックをパワーアップバンドの手で叩きます。コインって言いましたね。それでスマートフォンの方を見てみると Oh ち my ゃんと1 god. 枚カウントされましたね。この感じでこのバンドを使ってエリア内のいろんなところに隠されている秘密を見つけてください。 But what do バ they ンド go は全部 to? で Oh, 6 there's 種 a 類あり toad ま one, す。 Tom. さらにこのバンド Well, は that's the only one I'm gonna 実は wear. 網戸の機能もついているので自宅に帰ってからも使ってみてください。それではもう少し Wait, what about 先 amiibos? に You 進 can みま use しょ them う。 after you go home. はい。だんだんとブロックの景色に近づいてきました。すごいね、近づくと迫力ありますよね。 This is so crazy. さらにいろんなものが動いてま Josh, す。 do you know how angry I'm gonna be if こちらにでっかいパック how ンハーがいましたね。 entitled, middle-aged fanboy angry I'm gonna be if I get there and they don't allow you to pick which band you want. Like remember the Nintendo event we went to Yeah. where like the prizes were kind of given out in a sequential random order? Like I just want Toad. さあ、こちらにあるのはノコノコですね。ノコノコのアクティビティ。これを少し今日は紹介しましょ So う。はい。 the PAL blocks, the あの、 music ノコノ blocks コ he's のいる watching by, 土管の上 he's にある walking by, excuse me. 鍵 Pretty が sure 欲 that しい you'll んです probably be able to ね。 interact with all of こ them. ちらには I パワー wonder ブロ what ックがあ happens り if ま you hit す the。PAL block. 早速遊んでみましょう。 Whoa. こうしてパワーブロックのパワーが伝わっていきます。ちゃんとタイミングを合わせて取らないとダメなんですね。 Oh, you gotta time it with the shell. あ、
やりました。このよう So に you タ know, ッチ Josh, して here's something I'm worried about, 鍵をもらい honestly. ます。 Yeah. その鍵はパ I ワー think アップバンド I に記 think 録されています。 I think some of these activities might be borderline impossible to do. Imagine how crowded this place is こ gonna う be. いうブロックのようなちっちゃな体験と Like, I have to ち wait ょっ in と line 大 for 型 the なア PAL クティビティ block, があ you るんです know, け like ども、いくつかのアクティビティの It 中で does seem very 3つの tight. 鍵を手に入れると最終アクティビティクッパジュニアとのバトル。 like I heard Star Wars Galaxy's Edge was それ pretty では small. もう一つ見てみましょうか。 And this, Yeah, but it's pretty I mean- roomy though, because there's not that much in there. but this with the activities seems like Oh, it yeah. would ここから近 it づ would いていくんで encourage す more people. Like I've worked in a theme park, you know, not a theme park this big, but I'm just considering crowd リアル sizes. な地下洞窟を You know. してしまいました。 All right, we're going underground. 怪しい雰囲気ですよね。 And if you're in the chat and you got any opinions, definitely you know, shout us 気を out つけ during て the くだ show. さい。あら、ブロック見つけました。ちょっと叩いてみますね。嘘さっきからあちこちに気になるところがありますよね。 Also, Josh, what Well, happens I'm when you not get the gonna overeager get person who that punches it too hard and breaks it, and then you gotta have a tech come out and like fix it, and then something's closed down for hours, 最 you 終ボ know? スです。そんなわけないですよね。さらに奥に行きます。 I have no idea. Like they have to be, you ボ know, ム兵がいま be し able to た。 handle the これね、 beating. ボム兵気をつけてくだ They さい wouldn't do よ。 something like that if it couldn't. ほら、爆発した。 I would hope. I would hope. こっちのボム兵も気をつけてく Can I だ just さ say い。 I love how giddy and excited he is. Like just seriously, this man's so full of joy right now. He's having so much fun. Yeah, I agree. Seriously. I mean, wouldn't you? I mean, if I could ever get over there, yes, I would have the time of my life. But みんなどうしたんですか like, just imagine what's going through his head. All this ちゃ happening ん at とつい once. てきてくださいね。ああ、なんかブロックが巨大に見えてきましたね。ちっちゃくなってしまったみたいですね。ここに巨大なハテナブロック見つけました。叩いてみましょう。今度はコインがもらいました。1枚だけですけどね。さらに奥に巨大なボム兵がいます。踏み潰されないようにしたいですね。この巨大なボム Oh, he's a 兵 big も boy. アクティビティの一つです。さあ、どんなインタラクティブなのか、それは皆さんが実際ここに来て体験してください。 Josh, what's your favorite part so far? Just the way that the coins in the world are Hi. moving around. 無事に戻 The ってきました。 animatronics. Like, Yeah. okay, さ I あ、で got も you. ね、元の大きさに戻りましたね。 Like it just じゃあ次行き feels ましょ like you're there, like you're in the game. う。さあ、次にやってきたのはスーパーニンテ So ン we're at ド the ワー One ル Up ドの Factory ギフトショッ now. プワンアップファクトリーです。 Oh, and of course, this is the 廊 gift 下の shop. 中はおもちゃの工場になっている Now, ので Josh, let's look around. 世 See if 界 there's 中 any でここだけにしかないス non-Mario ーパーマリオのグッ products ズを because you were 作 like って you and I were 販売してい speculating ます。 earlier. Is there going to be その中でも今日 non-Mario は stuff? 任天堂の開発チームが作った With it being the one up スペシャル factory, I な don't おもちゃ think を一つ so, but there might be ご紹介 something します。 else. これです。トコトコマリオと言います。 Oh. 名前の Oh, 通 what's り、こう this? して押すとマリオがトコトコ歩 What くんで is す。 that? 電池はいりません。開発チームが細かな動き That's にまでこだわって作りました。 adorable. ビデオゲームだけじゃなくてこういうリアルなものを作るのも開発のメンバーとても楽しんでるんですね。それでは皆さんもお楽しみください。では次の場所に行ってみましょ That reminds me of just like a classic handmade like Look at clockwork this toy almost, popcorn even though it's not bucket. probably clockwork, you know, like う。ポップコーンです。 It's ポップコーン popcorn を食べ bucket. ながら歩くと行儀が悪いって叱られそうですけども、これはユニバーサル・スタジオが作った特別なポップコーンです。キャラメルピーチ味とマッシュルーム味が Caramel they are peach. so. Caramel they- オリ peach ジナルの食べ flavor. 物はこれだけじゃ Nah, ないん I, ですね。 take the peach out. I would have liked it. What? Can I just say It like makes it's, sense though, スーパー Tom. ニンテンドーワールド it の makes me feel like such a こちら filthy American Pinocchio slob when cafe he's です。 like walking around Oh. eating popcorn might seem どうし ill-mannered. ルイージ It's like, Oh my oh, God, it's it'sマ Luigi. リオもどうしたの？あ、そうか。 Oh, 写真 hello. 撮影してるのか。じゃあカメラさんの方見て写真撮ろうか。よし。じゃあ行きますよ。 Oh, the eyelids. That's a little unsettling. ありがとう。じゃあお父さんもね忙しいから。 Did you see the way they blink? Okay, Dad's はい busy. ありがとう。さあ、じゃあキノピオ Is he カフェの方に Luigi's 入ってい dad きまし too, ょう or Well, yeah, they're like, brothers. maybe he はい、 adopted キノピ Luigi? オカフェに入ってきましたね。 So is this all mushrooms and Italian アイテ dishes? ムがもらえるみたいですよ。
あ、ここにありました。 So that's an activity, I'm 大 guessing. きな包みと小さな包 Yep, み。 it is. Okay. 当然大きい方ですよね。Got some more coins? コインがたくさんもらいました。じゃあ奥へ行きましょうか。ここはキノピオたちが運営してるんですね。 I still want to know what you can use the 僕らを coins for. 迎えてくれます。 Toad's going to greet us. シェフが来ましたね。シェフ、おい、こんにちは。こんにちは。キノピオカフェにようこそ。はい。私の名前はシェフキノピオ。あ、もう言い Oh ま my す。 god, he talks to you! はい。はい。シェフがね開発したキノコ料理がいっぱいあるんですよね。壁にはこんなにメニューが並んでます。 Josh, this is the only place I want to be in the world right now. そろそろお腹がペコペコだかはいら。ペコペコなんでそろそろ中へ入っていきます。それではこちらに。はい。中 Oh は my こんな god, 感じ look at です。 it. It's たく so さんの方 great. が食事できるようにとても広くなってます。天井に It は looks いろ so んなパワーアッ fun. プアイテム Oh, I just want fun back in the world, 皆さんも Josh, こ you こ know? でご飯を食べてパワーアップしてください。 2020 has been the fun year. 奥の壁の窓を見てください。そこから Oh my god, you can see him 厨房の様 cooking 子が your 見えます food. キノピオたちが大勢で頑張 Oh っ my て god, I 料 want 理を作って overcooked くれてい with ます。 toads. メニューはもちろんキノコ国特製ですよ。僕らもシェフが作ってくれた料理をたくさん試食してその中から選びました。厳選されたメニューを提供しています。例えばマリオバーガー I や absolutely accept Oh this my candy. god. That, どれ that もキノコを toad. 使っ Oh, ていて美味しいですよ。他にもたくさんあるのでスーパーニンテンドーワールドで冒険に使えた時はぜひ立ち寄ってシェフキノピオの料理を味わってくださいね。 it's headcanon for me now that Super Toad is actually a real Nintendo World person いかがでしたか？ and he's a cook working in Japan. ファミリーコンピューターのスーパーマリオブラザーズが誕生して今年で35年 What に did な you ります。 think of Super Nintendo そ World して so 今 far, 年なん Josh? と Oh, その I ゲーム love の it. 世界を I love こ it. こ Like I said, I ユニバーサル just スタジオに I 本気 feel で like 作っ it. てしまった Why んで did す they ね。 calling it マ Super リオメーカー Nintendo のよう World に and not 簡単 Super に作れれ Mario? ばいいんですけどもリアルに作るのは簡単ではないです。 It's そ true. れ It's をユニ true. バーサルクリエイティブの皆さんが本気で作ってくれました。今回ご紹介したのはほんの一部です。まだまだお楽しみがたくさんあります。スーパーニンテンドーワールド They didn't show the は ride. 日本のユニバーサルスタジオ Didn't で show Bowser's 2月 Castle. 4日にグランドオープンとなりますが February 現在は 4th. 新型コロナ 2 months ウイルス away. That's 海外からお越しいただくのはちょっと Because, 難 like, しい you know, 状 they 況かと originally 思 were います。 timing it with the ただ Japanese まあ Olympics. 少し That お was 時間 moved をいた back だ to くことに this なりま year. すが日本以外の国でもスーパーニン So テン they're ドーワー opening ル it ドが計 despite 画 the されていま pandemic. す。 Mhm. アメリカではロサンゼルス It's のハ coming リウ to ッドと Orlando. フロリダのオーランド It's そ coming し to てさらに Orlando. アジアではシンガポールでも So are you gonna wait or are you gonna try to go to the それぞれのユ OG ニバーサルスタジオでス park? ーパーニンテンドーワールドが展開されます。ですがもし I そ would れまでに absolutely 安心 do a して Cast the 自由に Past does 来てくれ Japan. る方 I になれば mean, ぜ That I ひ would mean, be I the would, best. I would Super do Nintendo World Japan. に来てください。 I mean, depending on スーパー when ニンテンドーワー Florida ルド would は come. 世界中の皆さんをお待ちしています。 Oh, Josh, that won't be for さて years. You gotta realize that. 後ろ I に見え mean, ているのは They're クッパ building a 城 new です。 park, and this is going to be included 中 with は it. マリオカートのアトラクシ but ョン this is ready now. クッパ軍団とのバトルが待ち Yeah, 受 but けてい getting ま in す。 there, 任天堂とユ Plus ニ a バーサル 14-hour が作る以上は世界初めてのアトラクションにしたいという意気 Look, 込み it'll all be で worth it for なん this. と6年もかかってしまいました。 took 6そし years て to 皆さ develop ん the は間も ride. なく世界初の体験ができます。最後にちょっとだけお城の中を覗いてみましょうか。Ooh, spoopy. さあ階段の上には I love the grand 巨 staircase. 大 Though. な I クッ think パが that's 待ち really 構えてい sick. ます。おお、そば And から that 見 is ると just 怖いです incredible. ね。 Yeah. That's so なんか that's ろう so そくの明かりも crazy 未来 to だと see 知 in って real 芸が life. 細かいですね。それでは先へ進みましょう。はい。もう少し先に進むと So I mean, you know, this park is Mario not going to be Kart short on series のおな atmosphere, じみの Josh. ト You ロフィーが gotta admit. 飾られてま Oh す my ね。 God, look at them. Oh, そしてユニバーサル They don't have the Animal 限定の Crossing ト Oh, ロフィー there's which is there's a new upsetting. one. There's a, これが今回のレースの the トロフィーです。 Universal Studios 隣に Cup. はクッパからの挑戦 I want 状 that. も来てますね。漢字が書けたんですね。クッパからの挑戦状というタイトル通り、マリオに勝つためにクッパたちが準備し A た lot of 特 good 別 lore. A な lot コ of ース good での lore, レ even ー in ス the all the に details of the マリオ park. チームの一員になって皆さんにチャレンジしていただきます。さて、チームクッパが隅々まで知り尽くした彼らのコースで
チューンマリオは勝利できるか。 Oh, So man. this seems to be an 皆さんの indoor 健闘を roller 期待 coaster, します。 Yeah, you know, yeah. like not a loop-de-loop kind. いか No, が it's で like し a たでしょうか。 trackless coaster type こ thing, こから very 先 similar は to ぜ like ひ Resident 皆さん Resistance, ご I 自身 think. で体験していただけたらと思います。 Did you get to go on that? Because I haven't gotten to. No, Nintendo when we World went, で it お会いし wasn't ましょう。 open yet. ご視聴ありがとうございました。では行ってきます。 I hope to see him at Super Nintendo World. I would love to run into Miyamoto. That's amazing. That was so great. Well, That was I'm so gonna, fun. I'm gonna pause that right there. Whew. What'd you think of that, Tom? Well, Josh, what were your thoughts? What were your thoughts? I just asked you, but I'll answer first. I'm sorry, I didn't hear you. It's okay. I love it. It's cool. My only worrying and problem would be, why are they calling it Super Nintendo World if it's only Mario related stuff? Right. My answer to it, I think we kind of discussed, is just maybe they're going to expand it. You know, maybe if you see in the aerial shots, the kind of enclosed perimeter of the park extends back a bit with empty space. So I kind of think that they're leaving themselves open to more, but they want to see how this goes first. Oh, you mean to tell me this isn't going to do good? Well, you know, here's the thing. I think the release date is surprising because we will not be. I don't think we're going to be enough out of the woods for COVID yet. I know other countries are doing better than us, but globally, But it's a political agenda, Tom. Well, yeah, we stopped talking about it after the election. No, for real. I'm surprised that they're doing this before, you know, more of the vaccine efforts have gone along. Like, they could have waited for the Olympics. I don't think anybody would have faulted them. So, you know, opening in around a month and a half, surprising. But I hope all goes well. I sincerely do. In chat here, we got they're leaving room to add on with more Nintendo stuff. Yeah, I would hope so. Give us like a mixture, you know what I mean, where you get some Zelda, you get some Splatoon, you get Donkey Kong. Oh man, think about like a horror like Metroid show, or like a ride or something along those lines. Luigi's Mansion Haunted House, you know? Yeah. But what was your favorite takeaway of this so far? The Toad Restaurant. I just want to be in the Toad Restaurant for the rest of my life. What about you, Josh? Like I said, I think the atmosphere of the world itself is just awesome. The way that the coins are moving, like you're actually in the game, playing in the game, like you're walking through Super Mario World. Like that's exactly what it looked like, and I mean, I approve of it. I think it's awesome. I think the detail, the attention to detail that they did is great. I think that there's not going to be a lot of walking room though. Even from the aerial shots, it seems pretty small. In the video, in the video there, what he was showing, it seemed pretty small too. Like, I don't know if you know this, but over in Japan, there's a lot of people there. I didn't. I thought Miyamoto and the Nintendo staff were the only people who lived in Japan. No, I have worked in theme parks. You have attended a lot of the major ones. A lot of the you've attended the unis and the Disneys and all that. So, like, yeah, I imagine there's going to be probably crowd control, directional protocols to mitigate this, because otherwise it seems like space and people crowding around activities could be a problem. But they seem smart, you know. It seems like they're not going to do this and screw it up, so maybe there's just something in the cards we don't realize. But overall, I think it's very exciting. I hope it has a successful opening and that nothing goes terribly wrong. And yeah, just all positivity. I want the world to get back to normal. This looks like a dose of the classic happiness the world used to have. So I want that, Josh. Yeah, I think it's going to be fun. I really want to go experience it, but I don't want to do it right away because you know how crowded it's going to be, right? Star Wars was still crowded all the way up to the shutdowns, and Star Wars was open for almost a year by that time. Like, by the time things start to die down a little bit, it's going to be 2, 3, 4 years. You know, Harry Potter World is still packed at Universal in Orlando, and that's been open for almost 10 years now. It'll be interesting to see. But I think we can call that, Josh. Yeah. Thank you for joining us. If you've enjoyed this little reaction stream, you can check us out. I'll be back tomorrow during the mid-afternoon to stream some A Hat in Time. Josh, I think you're streaming Saturday night, if I'm correct. Your Jaeger's Hot Take live talk show. Yeah, I'll be doing that. I'm gonna see if I can Okay. get somebody. I might be on there to stream and see if somebody will join me.
in that one to do a 2-person hot take one. Gotcha. I'm sorry I can't be there, but That's all good. we'll get it sorted out. We'll do the serial episode. I promise. It's all good. And then last little bit of housekeeping. Sunday, we will have a brand new episode of the show. We are covering a classic and important 1990s video game that Josh hates and I love. So it's a very head-to-head episode. Check us out to see that. We're everywhere podcasts can be found. iTunes, Stitcher, Spotify, yada, yada, yada. And the video episode will be on YouTube. All right. I think that's all the shilling we have to do. Yeah, Josh? Yep. But until next time, this has been Josh. And Tom. And we'll see you in the future. I wish we had like a thing where it would fade to black. We could do like, or like act like we're talking to each other. And then it just ends.